Buddhaṃ pūjemi. ဢေႃးတိၵႃႇ ၵုင်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႈပႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႆႉ တုၵ်ႉၶၵူဝ်ယမ်ၵူႈဝၢႆးသေလႄႈ ပၢင်းတၢင်ႇၼိူဝ်ႁူဝ် ပိုင်ႈဢိင်ၵရိ တိၵႃႇယဝ်ႉဢေႃႈ။ Dhammaṃ pūjemi. ဢေႃးတိၵႃႇ ၵုင်ႇၸဝ်ႈႁူၵ်းပႃး တြႃးၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႆႉ တုၵ်ႉၶၵူဝ်ယမ်ၵူႈဝၢႆးသေလႄႈ ပၢင်းတၢင်ႇၼိူဝ်ႁူဝ် ပိုင်ႈဢိင်ၵရိ တိၵႃႇယဝ်ႉဢေႃႈ။ Saṅghaṃ pūjemi. ဢေႃးတိၵႃႇ ၵုင်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႈပႃး ဢရိယသမုတိသင်ႇၶႃႇ လူႇႁတ်ႉတပႄး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႆႉ တုၵ်ႉၶၵူဝ်ယမ်ၵူႈဝၢႆးသေလႄႈ ပၢင်းတၢင်ႇၼိူဝ်ႁူဝ် ပိုင်ႈဢိင်ၵရိ တိၵႃႇယဝ်ႉဢေႃႈ။ Okāsa, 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 kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ kātuvesu vā ၸႂ်ၵျၢမ်ႇပဵၼ်ၵၢမ်ႇ တုၸရိူၵ်ႈၶိူင်ႈမိူၵ်ႈလမ်းလင် မဝ်ႇၸၢင်ႇမဝ်ႇၸႅတ်ႈ ဢပျႄႇသႅၼ်မဵဝ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢၵျူဝ်းပုၼ်ႈ တွၵ်ႇပေႇပၢင် ဢဝ်ႁၢႆယၢမ်းၼႆႉ တမ်ႈတီႈ ၽြႃးရတၼႃႇ တြႃးရတၼႃႇ သင်ႇၶရတၼႃႇ ၵတိရတၼႃႇ မျၢတ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ပိူင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈမႃးယမ်း ၵူဝ်ၵွင်မူၼ်း ၵူမ်ႈတေႃႇပူႇၸေႃႇ ၶူပ်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ဝႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈထူၼ်ႈထိုင် ပထမ တုတိယ တတိယ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ သွင်ပွၵ်ႈ သၢမ်ၽဝ်ႇ ၶူပ်းၶဝ်ႈယူႇမိူဝ်း ၶိူဝ်းတၢင်ႇတၼ်းၶႂၢင် သီႇသေႇ ဝၼ်ႇတေႇ နမေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃး ဝႆႈတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ၼင်ႇဢၼ်ၽွၼ်းလီ ဢၢင်ႈၶႃႈလႆႈမႃး ၵူမ်ႈၼႃႈယူႇမိူဝ်း ၶိူဝ်းတၢင်ႇတၼ်းၶႂၢင် သီႇသေႇ ဝၼ်ႇတေႇ နမေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃး ဝႆႈၼႆႉ ၵၢတ်ႇလႂ်ပၢၼ်လႂ်သေၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈလွတ်ႈသၢင်ႇၵၢင်ႇသေ ဢပႄႇသီႇပိူင် ၵၢပ်ႈသၢမ်ပိူင် ႁႅင်းၵၢတ်ႇပႅတ်ႇပိူင် ၶႅၼ်းလူင်ႁႃႈပိူင် ဝိပတ်ႉတိတြႃးသီႇပိူင် ယႃႇသၼတြႃးပိူင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ တၼ်းလႂ် ၸႃႇသုၸႃႇသဵင်ႈ ဝၼ်းလိူၼ်မိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈႁူပ်ႉလႆႈ သၼ်ႇတြႃး မၵ်ႉတြႃး ၽူဝ်ႇတြႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတြႃး မျၢတ်ႈၼၼ်ႉသေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Acinteyya ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ တီႈၶႃႈၸမ်ႉ ရူႇပဝႃႇ ႁၢင်ႈၽၢင်တူၼ်တၢင်ႇတင်းသဵင်ႈလႄႈ ၺႃႇၼဝႃႇ ၺၢၼ်ႇပၺ်ႇၺႃႇ ႁူႉဢၼ်ၽၢႆႇဝႆႉလႄႈ iddhimā ႁူႉငဝ်းၸဝ်ႈႁဝ်း ၵႄႇလိူဝ်ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈလႄႈ မုၼိ ၽၵဝႃႇ ၸင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ မုၼိ ၽၵဝႃႇ သုင်သုတ်းတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Cetiyānaṃ dhātuceti dhammaceti paribhogaceti uddesaceti taṅkaceti သီႇၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ วัณณะคันธะระสะสัมปันนัง ႁၢင်ႈၽၢင်ငၢႆး ႁွမ်ဢရသႃႇ တႅမ်ႈၽွမ်ႉပဵင်းလီလႄႈ ပုพพัง ဝႃႈ မွၵ်ႇလႄႈသၢင်း udakaṃ ဝႃႈ ၼမ်ႉလႄႈသၢင်း aggidipaṃ ဝႃႈ ၾႆးတဵၼ်းလႄႈသၢင်း dema pūjema လူႇတၢၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁွပ်ႇယွင်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းၸိူဝ်း သဵဝ်ႈမိူဝ်းၽႅဝ်ထိုင် တီႈဢၼ်ဢသဝေႃးသီႇမႄႈ သဵင်ႈယုတ်းမူတ်းႁၢႆ တီႈဢမ်ႇလူမ်ႉဢမ်ႇတၢႆ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢၼ်သေၵမ်း။ Idaṃ me puññaṃ maggaphalanibbānassa paccayo hotu. ၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးလူႇတၢၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင် မၵ်ႉၺၢၼ်ႇၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းယဵၼ်သေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Buddhaguṇānando, dhammaguṇānando, saṅghaguṇānando, mātāpituguṇānando, ācariyaguṇānando, ime pañca guṇe ahaṃ vandāmi sabbadā. Vācā vācāvilāsakā vācācinteyyasaṃyuttaṃ vande saraguṇopetam tena matulā vācakā. Rūpā rūpavilāsakā rūpācinteyyasaṃyuttaṃ vande saraguṇopetam tena matulā rūpavā. Ñāṇā ñāṇavilāsakā ñāṇācinteyyasaṃyuttaṃ vande saraguṇopetam tena matulā ñāṇavā. Iddhi iddhivilāsakā iddhicinteyyasaṃyuttaṃ vande saraguṇopetam tena matulā iddhimā. Evamacintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye masannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evamacintiyā dhammā dhammaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evamacintiyā saṅghā saṅghaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. ဝႆႈဢမ်ႇတမ်ႇ ၽြႃးမျၢတ်ႈၼႃႇ ၽၵဝႃႇ မုၼ်ႁိူင်း ၶႃႈတိုင်ႇၵၢဝ်ႇဝႃႈၼႃႇသူ ၵုင်ႇမုၼ်ထုၵ်ႇၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိူဝ်ႁပ်ႉၶူဝ်းတၼ်းထုၵ်ႇယႃႇ ၵိလေႇသႃႇမူတ်းဝၢႆး သွၼ်ၺေႇယထမ်ႇတြႃး ဢူးၵွႆးမႃးထၢင်ႇၸႅင်ႈ သမ်ႉၸဝ်ႈသႂ်လႅင်းဝိသႃႇ ၵျႃႉမျၢတ်ႈၼႃႇလီငၢမ်း သီႇၶေႃႈၸိုၼ်ႈမျၢတ်ႈလီယေႃး ၸဝ်ႈႁူၺ်ႁေႃးမွၵ်ႇလွင်ႈ ႁႃႈလေႃးၵၶူင်းသၢမ်ထႃႇ ၸဝ်ႈႁူႉၼႃႇထိုင်ၸေး ႁူၵ်းသတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈႁူၼ်ၸဝ်ႈမေႃသူၼ်သင်ႇပွၼ်ႈ ၸဵတ်းၽီၵူၼ်းသတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈပဵၼ်သရႃႇသႃႇမိူင်း ပႅတ်ႇသၸ်ႉၸႃႇမၢၼ်ႇတြႃး ၸဝ်ႈႁူႉမႃးၸႅင်ႈသဵင်ႈ ၵဝ်ႈႁူၵ်းပႃးဢူးမုၼ်ယႂ်ႇ ၸဝ်ႈမီးမႂ်ႇသႂ်သၢၼ်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇၽြႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ တူဝ်ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ဝႆႈဢမ်ႇတမ်ႇ တြႃးမျၢတ်ႈၼႃႇ ၽၵဝႃႇ ၶုၺ်ႁေႃး ၶႃႈတိုင်ႇၵၢဝ်ႇဝႃႈၼႃႇသူ ၵုင်ႇမုၼ်ထုႁူၵ်းယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ ငဝ်ႈၵၢင်ပၢႆးမႅၼ်ႈမၢၼ်ႇ ထမ်းၵဝ်ႈတၢၼ်ႇ 10 ပႃး သွင် ဢရိယႃႇသိၼ်သၢၼ် ၵဝ်ႈ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထိုၵ်ႈၸႅင်ႈ သၢမ် ယၢမ်းၶၢဝ်းဢမ်ႇလိူၵ်ႈၶႃႈ ထိုၵ်ႈမၢၼ်ႇယႃႇမုၼ်ၵျူဝ်း သီႇ မၵ်ႉၽူဝ်ႇတြႃးထမ်း ႁင်းလမ်လမ်မုင်ႈယဵမ်ႈ ႁႃႈ သပ်းသႂ်ၶႃႈသၢင်ႈမၢၼ်ႇ ထိုၵ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလီငၢမ်း ႁူၵ်း ၽူႈႁူႉၼႃႇၽႂ်မၢၼ်ႇ ၶမ်ႈၼႂ်ဝၼ်းသၢမ်ၵူၺ်း ႁူၵ်းပိူင်ၼႆႉမီးမၢၼ်ႇ ၵုင်ႇထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇပဵၼ်မႃး တူဝ်ၶႃႈၶူးဝႆႈၸဝ်ႈလၢႆၶႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးတြႃးၸဝ်ႈၶဝ် ဝႆႈဢမ်ႇ သမ်ႇမုတိလႄႈ ဢရိယႃႇၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႃႇသိၼ်ၼိူင်း ၶႃႈတိုင်ႇၵၢဝ်ႇဝႃႈၼႃႇသူ ၵုင်ႇမုၼ်ထုၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ တၢင်းလီၶိူင်ႈၵၢင်မၢၼ်ႇ ၵျၢင်ႉထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇလီငၢမ်း သွင် ၸႂ်တူဝ်ဢိၵ်ႇပႃးသူ ပႂ်ႉထိုင်ၵေႃႉမၢၼ်ႇသိုဝ်ႈ သၢမ် ထိုၵ်ႈထိုင်မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တိုဝ်းၵမ်မၢၼ်ႇလီၸွမ်း သီႇ ၽီသၢင်ဢိၵ်ႇၵူၼ်းမဵဝ်း ထိုၵ်ႈယမ်ၵူဝ်းၵျၢင်ႉမျၢတ်ႈ ႁႃႈ သမ်ႉၵႆတဝ်ႈမႃးလူႇ ႁၵ်ႉထိုၵ်ႈယူႇတဵမ်တၢၼ်း ႁူၵ်း ၶႄႇၵႆၵဝ်ႈယိူင်းမၢၼ်ႇ ၵႃႈၶူဝ်းတၢၼ်းထိုၵ်ႈသဵင်ႈ ၸဵတ်း ၽူႈမွင်းၵျူဝ်းထူၼ်ႈသုမ်ႇ ထိုၵ်ႈယမ်ယုမ်ႇတၢၼ်းယေႃး ပႅတ်ႇ ၽူႈၶႂ်ႈလႆႈမုၼ်သၢၼ် ယုၵ်ႉမိုဝ်းဝၢၼ်ဝႆႈထိုၵ်ႈ ၵဝ်ႈ ၵႃႇလီၽႃႇသႅတ်ႇမၢၼ်ႇ တီႈပိူၼ်ႈဝၢၼ်ႇၵူမ်ႈလွင်ႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇလၢႆပႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ တူဝ်ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsu ariyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena vā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiyā bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave paṭipadā ariyasaccaṃ. Katameya ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ saccañcāyasiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratino nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ taṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu me. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu me. Handa mayaṃ taṅkhaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. หนังกะเก๊าข้าไหลมาเปิงแห่งสร้างการเข้าซ้อมพักซ้อมหอมรวย ที่นอนที่อยู่ sabbasesi เปิงเสใน แก่นราคะอันเล่นมนต์ เหตุเสอเกอเย้าหยอกกันหาอันเนอนัง หังดีปิตุเสราเก่าข้าเย็นสูงงามเจอเดสมัน ก็เปิดข้าหากตาสีเปิงนรกกันตากายา หากลงในเพ่งเพ่งกันอยู่ง่ายเศร้าลมอ่ำเฮิมนวลเฮอบ่อาสากยาวยืนวันเกินเนตรการปริยัติปฏิบัติอันอีกไลซ้อนอีกไล วนกายสมถะวิปัสสนาอรหันตราเสนั้นเสียแล ต่างอันเปิงเองเกณฑ์ทรงกายาว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhasena bhagavā avijjākaṃ ยังแลพระเป็นเจ้าเฮาดีกาอันเป็นตัวสัตว์รวมนามกันตาสะพอดาราเสนาเยลุตันเสียงเสียงดีกายาวอันเป็นเกิดแก่เจ็บตายกามกาภวกาดิโตกาวิสกาโอกาสิเมเสในเท่าไรปนหลอดเสกามเสพันดังดีแลการสมถะวิปัสสนาภาวนาดาราเสใน เก่าข้าย้อนนั่งย้อนทำย้อนเอาคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ ให้ได้เกิดขึ้นในขันธาตุเก่าข้า เก่าข้าที่ไหลไว้สติ ที่ลมเข้าลมออก สามปอก สิบปอก ปากบ่เฮงบ่ ลังเลยอำลืมตัวเริ่มเคียงดีข้าโน Udāsīnā bhagavā. วิสา ใช้ เงาเบื้องหลัง มีมาแล้ว พระเป็นเจ้าเฮาดีขัน เก้ากาลาย มรณัง สมถะ วิปัสสนา ดรณญาณ เป็นเกิดแก่ เจ็บตาย jāti jarā byādhi maraṇa thīnamiddha uddhaccakukkuccādi vicikicchā taṇhā mānā isā maccariya lobha dosa moha avijjā เจื้อในหื้ออัน เก้ากา ซิ่วปนลอเสกำ เจื้อพันดังดีแล การสมถะ วิปัสสนา ดรณญาณ เก้ากา ฮอดเถิงมรรคญาณถูกญาณ นิพพาน ดีกาเดียน เสกำโดยดีคา กุศลดังดี เก้ากา เจื้อใน ดังมาแม่งฮอด ปานเถิง พ่อแม่ mātā pitā ācariyā ñātikā mahārājā upāsakā upāsikā ชายหญิงและ sabbe sattā สัตวา ตังสิ้นตังดวง นับฝูงฟ้า 31 กองใน หื้อได้เพ่งเพ่งกัน ตังเก้าเก้า เสกำโดยดีคาโน สาธุ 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 เก้ากาในละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา บ่แมวละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา สระเฮากาละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา พี่น้องเฮากาละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา อีป้าเกียงเฮาละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา ผีป้าเมืองเฮาละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา สัตวาตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา โดมีสัตว์ตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา โดทางแจ้งตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา ปุคโคตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา โดมีขันธาตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา ผัวหญิงตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา ผัวชายตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา อริยาตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา ปุถุชนตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา ผีตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา กวนตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา วินิปาติกา อสุราตังสิ้นละ กำวันนักตุสะซื่อสาร เฮยันสังลัง ไม่เสอกาง ดอดตังลองตุกขา นังกาวามา กุลายปาถมยาโกมิตา เฮากานังกันไหลส่งปานหื้ออันดีตุกว่า ႁဝ်းဝႃႈတင်းသိူဝ်း မူၼ်ႈသိူဝ်း ႁွတ်ႈမိူဝ်ႈၼိပ်ႉပုတႃႇ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Acinteyya พระเป๋นเจ้าเฮา ในตี้ข้าจ๋ำ รูปวา ห่างพางต๋นตัง ตังเสี้ยงแล ญาณวา ญาณปัญญา อันภายไวแล อิทธิมา องค์เอาเสาเอา เกเหลือเหนือเปิ้นแล มุนิภะคะวา จั่งได้จื้อว่า มุนิภะคะวา ทรงโสติขายาว เสติญาณัง คาตุเสติ ธัมมะเสติ ปริโภคะเสติ โอเทสะเสติ ตังกาเสติ สี่เจ้าเจ้านั้น วัณณะกันธะ รสะสัมปันนัง ห่างพางอาย อมมรสะ เตียมพร้อมเพียงดีแล ปิณฑปาตังวา เข้าซ้อมแลสัง ตัวพรำวา หมอกแลสัง อุทกังวา น้ำแลสัง อัคคิทีปังวา ไฟเตียนแลสัง เตมะ ปูเสมะ ลูกตันเสียงเสียงดีกายาว อิทัมเม ปุญญัง อาสวะกายาวัมโหตุ กุศลตังดีตี้ใน หาได้ออบยองเฮาข้าตังเจอ เสื่อมเมื่อแผวเถิง เดียนอสาวอสี่แม่ เส้นยนต์บ่ทาย เตรียมร่วมตาย นิพพานัสเสกามิ ธัมเม ปุญญัง มัคคะผละ นิพพานัสสะปัจจโย โหตุ กุศลบุญนั้นเก่าข้า ไหลมาลูกตันใน หาได้ฮอดเถิงมรรคญาณ โพธิ์ญาณ นิพพาน ตี้กาเดียนเสกำโดยตี้ข้าน้อ อิมินา ปุญญกัมเมนะ โดยเตชะกุศลบุญนั้นเก่าข้า ไหลมา ยุ่มยำนับถือพระตราสังฆา ไหลลูกเข้าหมอกน้ำไฟเตียน สากว่าตังเสียงเสนาย หาไหลกำจูปอแม่ อาจาริยาญาติกา องค์รวยเตวา เมืองผีออกปาง เมืองสางสาวกง ลงมาต่อตึกสืบทอดอวิจิ นิรยัง อาราย ติรสาร เปตา สุรเกเต เอาเมืองกวนล้อมรอบสุดขอบจักรวาลา อนันตจักรวาลา สัตวา โตอันโตติสะโก คาติลิ โตติขิโก คาติญา อยากกัดอยากกาง โดยตังลิกุศลบุญนั้นเก่าข้า ไหลมายังอัน อยู่ตันกว่าเย้านาย หาไหลกำแกมแถมจอยสู่เจ้า เฮาข้าหาไหลฮอดเถิงมาสี่ผู้สี่นิพพานหนึ่ง เสื้อผ้าหางมันตังเสียงเสกำโดยตี้ข้าน้อ สาธุ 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 Imaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātāpitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahassadhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa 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 kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ สามอย่าง ယောလယော เบื้องผิดกว่าเขา ก็ย้อนไหลไหว้ลูกปูซอ กะหันโต พระเปียนเจ้า ตระโตเจ้า สังฆะโตเจ้า ติคาโน หลวงอันกุศลตังลีตีนายหาไหลกะสัง หูหันรุมนามเป็นลูกขันจากเสียและหาไหล เสียวหอเสียวเถิงเนปาน กาดกาดเย็นเย็นเตียมเป็นนำรวมตายนั้น ขานขานภาภาเสกามโดยติคาโน สาธุ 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 Okāsa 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 รัตนแก้วเมียสามปา ในกำพระสามยัง ก็ไหลเปิงผิดกว่า ธรรมะสักยัง เครื่องในหาหมดจัง ทุกขะสังคมหวังกู้ไว้ เฮาไหลทนสามทาง วันตนาคมโยย้อนกันต่อไว้ดีเขา Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.